Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añára gañr uzu guru bái bekkún, mastor, daktor bekkún bála asó né? Alum ulama. To alhamdulillah, añára dua gorí añí bála así. To aijja ekkán kemfor halot eriya. To añára Ruáingga kemfor mazé siyóle giyé, ziyán niki kemp Kuria station buli hoó, stationor mazé. Hodún yar ageu bout bar aiccé dahait. To aijjó de asé siyóle giyé guzor mazé de asé dahait ai hamla goijjé. Hamla gorónor fore de asé mani ekkán góror mazé góille. Góille de kintu kiyé hoi no fare, neli de bicí de asé maincé uzaiyé. Uzaiyé de thaim mazé asé tará fire goijjé. Fire goijjé de asé mazé, to de asé eçe uggúa cóñço 10-12 bosór gúmaiye far. Théngot mazé guli háiye, ar gomorot fua suri háiye. To ar uggúa maiyafua de asé mani loigiyé, fulic aiccé de suri tore hoile, hoini faijjum añára no dekí. To de asé mani bar gorí ki goijjé, haspatal bórti goijjé de hoi diya. To bái, en kemfor halot endilla eriya. To bekkúne mani eçe ekkán hotá huá no za, yián onoráre hoi di diya. Ibá ki ARSU, ki Alikin, ki de asé Mahas, ki de asé Yaror, ki de asé Sondras, yián kessú noó. Í baátu geramor íkattú aiccé de dekí, siyóle giyé baátu ki ne ki hono no zani kintu. To onorá mani hono guguru hor hono betella bonnam goríyo ki laf nai. To aijja de asé mani 20 tarikor gótona eriya. 20 tarikor mazé raitor 3ta 50 mazé de asé, ítara aiyóre de asé górottu neli zargói de tán lotte. To 4ta bazite 3 minit un asé de tán mazé fire goijjé ítara. Etonor gótona eriya. Yar ageu duibar duibar dahati gorí giyé, kintu manúic tanuic luksan no óiyo. Cúna cánti tiañ foicá sura loi giyé de endilla asé de. Ehón mazé mani luksan ói diriya. Mor bái buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.